Mgeni karibu ya studio. Inera Abaguzi Global Radio kumbukia Abaguzi. Biamono sana. Karibu. Biamono. Manyingo Abaguzi Bonspi, mate toligere na bago batekererwa. Igona manyi na ayeningo kayo korko na inde otomanyi na kimugo itaskwa rako. Biamono sana umuralia asoko ngari baga asa Maria Tangoro Charles Chwaya. Igondo Malaysia ase kanisa ya Sunaka Central. Imeya conference ya South Kenya aiga seitogusi ni gomenya da Suneka na mbia tu abokre nya sao twancheire na gokire goika se studio ina ase mambie to sange asokoreramo ase ngenjo yogosira koyo minto burden a great soldier of Christ. Asante sana. Timae abategereri nabo iga baligeri mbaro banya ko bako igo baida banya ko bago onte bisana nga belden mbaro batoma itinga belden ningo. Batebi ngo belden ningo na ende anabora room manyita ko kai ko banya nga belden ningo. Belden no mosae oyo ibole twe omwaka elfu ya machimi kianda na merongo kianda na etane bere ali ase kenyorugia ikoba awaso atabaka wenda bosiake ensemo yabo machoge ya maata Belden tato mwabo gakorokwa Zebedeo Nyabuto omorisia na mamo mwabo akoroko Irene abana bamwe bande mbarororo na familia yiga Nyasaye na yesesenetie ni gere familia ya Matera ekomebaka Nyasaye. So Belden kurwa iboletwe na bayiboletwe akanyora abayibole bagatera na eragancha Matera na Nyasaye akamokonya ga discover ka ukia yekeraro mwana mokemono ninginyorete omwako yo monte nyore chitaliki esabateyemo tukabachika bagaja se kanisa ya Sunaka Central ekarawacha abana bekarabaterete na watu akunetwe bune kanisa tukatebea wewe baya abana mbabwate kegwa tututete gosiekera ne volume entanga ne yakabere batereta actually part of the elders ba sponsor to record no shoot which volume which entanga ne ibere na balisia be kanisa ya Sunaka Central asoko encourage abana aba na tuwabere tokogoka ko bana barabwo una Belden yare primary una Belden yare secondary nyambaria Belden una so at university KU paka una college aganyete graduation at the end of this year. By the way Belden kanyaro kala matemo ayo mwalia 4th year ngo graduate yale gochia. Yes. Igo oyono mwana tu akini tomanyete particularly ere no mwana mwabo Augustine amono mwana mwabo Brenda na abana tu akini tole na barabwo twagokire kamanyana barabwo igogo sira kwaya na bokwarenge okogosokone na asetole mbona toko na goitabera nanga maene Belden tayama na ntwe. Asante sana. Mwancho magere kwanya ko igwera una anibwato mageni maiga toera ina makeyo igoro ya Belden ogoka Nyabuto tebringa Belden ningo tukwira na sendo ndenda kwa tokotero kora igo como wa Belden na otero kora ko kwanda igoro tero kora igo como wa Belden ndenda ko kwatoka ACM beo tukwira na iga ACM beo angajidaika ibere igeseto nkumanyi wa tole na ki mugeni otugwata ningare gosiachepe gochia se Belden ano mwego Belden ano musanyo Belden ano muntu mugwata ko ko ngoto manyare una era ningare gochia se Belden meanwhile na bokonya ko boli swali ndio sio bwato te ko boli goro ya Belden abogwa kesi migo chama gotera no notice ano bere sano stubere nyemo sano sto kianda na re 0753241889 asense moya Facebook ndo like page ya Abaguzi Global Radio orike comment yaro cyangwa batoko sanga ase enjira ya beneke asemya ka komito beire togo komanya kogosemya bo igogo kogokia asokoretera abarayi bakira chingenje kuba chingongo nyechiense asabarande bo igo amona ba pastor batatigiri magiga bakoretwa bonsi imeya Abaguzi Global Radio elikurwa ebirengereri byabo Abaguzi Global Radio nero station ibwate obosemya ko cha asebigari byensi chinsa emerongebere nanye nyore ase website itogotera Abaguzi Global Radio asichinsa mo chensi cha social media nyore bo igo asensemo ya Facebook wetera ase page ito ya Abaguzi Global Radio boigo genda asensemo ya YouTube na boigo onyera ko like na subscribe ase channel ya ito ya Abaguzi Global Radio genda asensemo ya Google Play Store download app ya ito ya Abaguzi Global Radio Abaguzi Global Radio ekenakyo ekeumbu kyomugusi.
Ndras coach mwina mwancho matongo kunyuruna onye kore ase county ya Kisii county Nyamira abigo chi county jitane rogongo rwa gusita ba mano goba ebintu bono bya abeire buya ebintu bya abeire buya nabo konyara ko konyora indagire ngiye indagire nyike koro indagire nyike gusi asenjira ya bene kimana kyokora nabo kugenda mpaka Abuga Hotel ni gebotoka asensemo ya jogo ni gebotoka mbarbale ase pale ku Kisii kogenda Nyamira nsabo angechimita chiminye ko asensemo ya daraja moja hii ni gebotoka ase county ya Kisii nabo botaranga chimita chiminye iga onyole Abuga Hotel ni gobate obukoreri bwekene ngokigoro onyole nase ligori lika okonyoro nyako okonyora Abuga Hotel yabo ase enjira ya bene kima asogotara na magoro ko bwate gari ona ko gotara kurwase ensemo ya Kisii daraja moja angechimita chiminya iga nyako okonyora Abuga Hotel abayigo ni gobwate obukoreri bwekene ngokigoro okonyora chindagira chikusi na engoko yekigusi na okonyora ngori likairo ngori ngiaiga yobori siringi ya 50 litoka libekire nyanya litoka ligiye litoka libariri esubono era abo konyora siringi myeya moyoke egesani abo konyora egesale lina guo moterendere mari sosa ebyonsi biro konyora ase Abuga Hotel boigo nyotete oboraro nyankuru kwalenge gusenya mira gari yankuru kwalenge bigori matari abwa koireire abo konyora oboraro ase hotel Abuga Hotel la oboraro bweli tukeli mobose obutukobokuma niyo ko banyora gwetera ase shiringi elgweya moyoka konyora oboraro boigo siringi elgweya moyoka konyora oboraro boigo amone ndagire ya marago no robot ase hoteli ya Abuga basa mwancho moteri kwa nyaka bago kweibwera hoteli kwa rwasembero nyaka bango kote ino hoteli kwa morning forgiven sinners na ndamo gani bwatema twara kutumanya igoro yogo kukwaye Belden Ogwoka Nyabuto umogeni tonyaka batoko ligererio abo Belden atwakwandi igoro ya Belden kidogo watwerere kidogo mbaro batama ito Belden ndengi bona banyaka kwa kumumanya bono na ki Belden yekirite akanyaka bakago sira ubwo na ki njira kyanya twakago sira ubwo nagwaye mbia mono umoralia yes oyo minto Belden niga akanyoro gosira kwaye wetera somo basokono wepara Belden na bwate litukelio konyora baruro so musafara orenge angena sobo asebaru stio mobere mochari yo mwanafunzi obo nera konyoro osirire ase kenyorekyo oyo bale go chikoenia so bakagenda musafara bagaikankabuya kabago ikankabuya egari abwate nero le kogendi tabwate njabwate magutabuya so agateba tigairane gochia tabaka gosenya chenge abeka amagutairane ekarai mokokorwaro na imogetikase nchiaye egari ime angebaneiga bagasoka nere gochikobeke gari amaguta epara ya tabaka ikoba kunya chenge mate bakoge monegenda takorosibo so kubale pare iyo ntora understanding ninki kiabete lakini nebwate chikona angabo okorange gari na waya igete gose yangete break intrame gose ya stogete akachikobwate break egari ka lose control ekabayigeria ekaro yaba yigeria na baumiete mono amona abamu abo barengo bari baumiete mono bakaminyokigwa goche level 6 abande baumiete ake bakairo tabaka bari bairo level 6 kago ikageta kia level 6 abanyagitari bakorigerere bakakonfirm ngamaene osirire tali amona intwe igogo kukwaye na bakwarenge gafula korua ase barenga matanga goikera asa jali yabete na korusobo gochioro 3 km no nyene ibere igoni gakwere tosobonga ndengi bali batorikirete na boigo motekerera togwetera ase radio ito yabagusi Global Radio mwanyara kwa moko nyora ubumanyi bokeigo mbaro kwa nyabatamanyi tina Belden Kenya ko kago siro bumwaye mwanyara kwa moko ererwa abuna Belden niga nyako kwa nyora umubaso kano gwepara uyo nyara kwa kokoira ubugima bwaye musiabano musiabano matekero montago cyo sira musiabano ngabantu bata wacha abembe boli asante sana ndaite ndari na ngoche mbara ba nyalire ko yakora kuna noramo otiabona mbiyamo asante sana mbiyamo Mauricia chweya ase ogotora ase nyangi yo mwele asante sana ande nda bwatwa kotero kumwe gurenga Belden ni ganyako bakako
siria ogima bwaya gwitira ase umubasokano gwe bara gotero nkora wa Belden uguya sana Luka Tekalfa gotero nkora no njenganji to gotero gusira ate turategera kidogo tumakwira na mbeo atoherere ngabono Belden na nyara kabaka gutunyora achitarikiti sana umujenyi no yo gatano na gatatu no gatano na gatatu umwaka no 2020 mipango ki ya bekiruti ensemo elikone kuna miroberi ya Belden ko ndere buyaiga na ndonyo batete bokonyi wende bwensi na banya kabako tumanyi chaiga atuyanka ba togosanga ase enjira ya bene kegima na ba usiglo bodeke mbono kyomo kusi torusuka ase mbeo tendwa gotero kora gwa morning forgiven singers ko wa Belden Luka Tekalfa ko ina sembeo nkomanyi batore kidogo nga mipango ki ya bekirwe ensemo se na kaibe kire ase moroberi bwoko mwenya Belden bia muno moraria igonta gotebanga emeroberio yokoenia oyo minto Belden ya ikire ekerengo kiare mono Belden nigo turamwanire tukoria ijuma citariki 14 alia sobo ikoba ekamati yinkora kuno munyakerogo nigo egendrete koroberia emeroberi ya sobo ikirano bonene na ndaite kwiraria bagari kwa karawa mindonga mbia mono asenjera bato sirire twagendera ko bato komerana koro Belden ya sirete chinsa 11 pakangense amachiamo goroba kerali tuko inkasobo na ntwarosia emeroberio chi program chi arosi ku kabisa abanta bange mono babere bago chanka so korete ngora chikwaya chi achire chinyinge korwa kerase twatwara bairi na basani ba Belden korwa kerense mo ya Kenya na toga ndrete ko bakara mbia mona so bole mo ndrete koreta bone meroberi aye ni gere ngari tukori ichuma chinsa isato igoro ntomorusie emochari ya Kisi Teaching and Referral Hospital aiga bosongo ndotiri mboke ngora umusafara orabo monena sana to ende ngora paka to iken kasobo to ikan kasobo ntoruchinga gichinke ase ko abantu libaga barigererie na gwakara Belden yo kwaeli kurwa ronto gende nkasobo nyumba ase ngenjo yoko gokora eshere yo mweri yoko mwenia kubwatakana na machiko to ire ne Ministry ya Health igona ne kara abantu baito baga korigereria kara turasangerekane ndobwatia machiko abekire na serikali yaito ye Ministry ya Health elinde tunyara ko batogo kora kerikega neiri kore nentoro berete nganto e Belden amasikani aliaga neiri kubwatakana no gochika na kubwatakana nilingana na Nyasaye igo mwens abamoga ndrete gotosira ntumieri bageri gotebanga ime ya Kenya na isiko ya Kenya abantu abange mono barokiria mariga twanyorre chingora cheno chia kerengencho ntoka ndrete no mochango ito titoje tikobeka ngatobekeri ikondo gosangereria omochango ito ni go through social media ase toruete number ya WhatsApp abantu bagendrete koru ndaite koreria abantu baminto bari me ya gusi abantu baminto bare ikoba ngumbu ali tabaka yaito abantu baminto bare diaspora especially ense ya ngumbu kor Marekani nechinse mochinde au baro kirio wancho konene by the way bato sirire mono bato tomere mechango yabo na etwa bwate target yo kurane budget ya 300,000 korinde wikira bono na batole 185 ntotikaletie deficit ya 115,000 ejinjiri chikoran lakini ndo bwate bintu binde binge tutanyale kobeka so target yeito yo raise 500,000 na bastiria roro na lero nalito bwate litukoli nalio mochango nero nalio abons bali bago changa bago tumira chibes chiabo ntomanya tabane bali bwate chugwol asenge njio bosani bagendrete go sangereri togo sabanga lero mogoroba chinsa 11 mbanyara kwa bakorete chibese ituchibekamo inde tokole emeroberi ayo mwali litukolia mambia tobwate biombe ao bierure gotosira in kind asencherenje yamogo seyende ntoka ndreta ko bakarambia mama asante sana abuna mwanya ko muko igwa olio torigire tano igo tegerete asebiro ne byabono lana litukoli nene eliogo sangereria okobaniga ara twe gusara rusibwa enkendo litukolia ijuma igiye kali tariki 14 abayigo ayenigwe litukerio
buna kolengana mono gochika kwe wizara yogo chenu igobono na litukoline lyogo sangeria munyako mukurwa akendike mugwate koira na sembe ikanta ndabwa tukotera kora igana boigo tora mangana maya asentira yo wenge koira na sembe kunyara ko bakago tumanye buna ntira kitora nyako batokorwa kose kurwa koboko ntira kitora nyako batoko basira namba kie yo tora nyako batogo sira goitera sena mbegyo ndaito tumanye igoro yenambe yo mondanya ko bakakurwo bokago sira bose rutokoboko wocha ase namba kie ya mpesa Biamano moralia kongo chikurwe nambe yenda takata ya banchongo Charles Chweya Taliban Chweya biamano sana neli yakabere nganjerente wenga Belden igalengo mwano motangi osebedeo na Irene ndaite kurwe ngora gocha se familia yo nakobwa mononte bie abana ba mwabo Augustine Deborah Alphas Blackberry na Nettleton mwe wengora ntoka ndrete ko basabera ona ba minto ntakete ko tabango muchango no ga ndrete na lero chinsa 11 na litoko nyora chibesa kurwa saba sana bairi na ba amate askerenchera enamba togo tumia eyo mo treasure ito ni gere 0725 65 9885 0725 65 9885 ekaro tumachibesa elieta ligo soma Bernard Mutanya nere treasurer ye committee buno monyakero nganjere mbakire mbiyamo nasikero yoma asokweru mwerure na enensa nganya sai tigato konye bali twins toka ndrete ko sangre lichibesa igonta kete ko saba konenga Belden was a brand Belden iga kumetekera nsemo asenga nchobo korle bwaya korende ya machiri koiwe kana sembe ngambarororo bago sangre lichibesa bago tumie liete litibachireta ase kamati nare ko saba sama bera manene to irimokia gotumia amatanga Belden koreto koragereria buo nare ko saba sama bera manene igonye kwaro sirie group ebe nkenya gosinisko ya Kenya gosemogacha bune keombe mogo sangrerie bitoki asenge njego sire family to abasabere nyasaba konye chibese chimochitome go chiase nambeyo na seigo to abasabere maya ntoganyete na ntugene tenga litukolia mogo chinsa chia mogoroba ndonyara ko batoko nyara chibesa so bonge neli tukolia ichuma ntobarega nti mwens to gwaterane family ya Kenyatta University to ko bakrambia mono aso ko konya mwarure na rito goteba pole na particularly cause the team inero ya cordense menene ningi nyorete ngankorera mora sengenjo Belden konyoro batel die volume ya renge latest mwalo go kora shooting nere no to ko basabera mayanya saba konya ko moga ndreta ko this recording and shooting moga ndie vision ya Belden ombana na baseni mwanyagetinge mwenzi asemwabeta ndoga ndreta ko basabera obya wanya sai twaganyire toga ndreta ko kwana no mwali pingo tabanga link necheruwe asenga njia neche ya matangaya a link will be given eyeranya ala ko bage ko bakonya andonsi asemore moga ndreta ko ligereria amatangaya litukolia ichuma unara agenderere igontoga ndreta ko basabera obya wanya sai no toramo omana nabe na inwe